Goodbye, bye-bye, hello дац, вай дац иза. ТӀаккха добрый день, добрый вечер, здравствуйте, вай дац, вай Ӏадатах дац и ша. Ассаламу Ӏалайкум, бусалба нехан Ӏадатах ду иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Инстаграм хьа ца лаьтташ вара со? Да, Инстаграм, Телеграм хьа ца лаьтташ волуш вара со. Генератор хьалатина яра тхан, тӀаккха свет хьаеана, переключиться до цо автоматически свет хьаеача. ТӀаккха интернет юха хьа ца яллуш, интернет тӀетасавеллера со, юха генератор дӀа а байна, свет хьаеана автоматически. Юха оцу интернето хьа ца луш и связь, иштта хьийзош 10 минот дӀаелира почти. ИншааллахӀ, урок йийр ю вай тӀаккха, Дала мукъалахь. Хьалатий, устаз? Хьалатий. Запись. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай тахана дара дарс доьзал кхиор хьокъехь лаьцна, воспитание детей аьлла дарс дара вай. وهذه صور أخرى, хӀара кхидолу суьрташ ду-кх хьуна боху жайнехь, من صور التشجيع وشحذ الهمم. ТӀаккха кхидолу суьрташ ду-кх хьуна боху доьзалла сутара беш дикачу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха церан Ӏалашонаш, лекхара йолуш Ӏалашонаш, уьш айбуш иза доьзале. ТӀаккха تتمثل في قذف الثقة في قلوب الأبناء وبث الرجولة فيهم. ТӀаккха и ду-кх хьуна баха оцу доьзалийн дегнаш чу дуьллуш тешар, сикъат боху ша-шер, тӀаккха верить в самого себя олу-кх дуьйна. Кхин а верить в самого себя олу. في قلوب الأبناء, оцу бераша шайх тешар, وبث الرجولة فيهم, цу бераша доьзале хьокъехь лаьцна, царна дуй хьуна къонахалла чудиллар. وإشعارهم بحقوقهم, оцу беран дуй хьуна хаийтархьама шайн хьакънаш ду аьлла. ومن هذه الصور, церан суьрташах хӀун ду, оцу берийн хьакъах хӀун ду, оцу доьзале хьакъах хӀун ду, салам далар ду-кх хьуна баха. على الأولاد, и берашка салам далар ду-кх хьуна боху, عند لقائهم واستئذانهم عند أخذ شيء من حقوقهم. Иштта и бераш дуьхьал кхаьччахьа, цаьрга салам далар а, цаьргара пурба даккхар а, оцу беригара церан хьакъах долуш долу хӀуманах хьаоьцучу хенахь, عند أخذ شيء من حقوقهم واستئذانهم элира цо, пурба даккхар цаьргара, церан хьакъах долуш долу хӀума хьаоьцучу хенахь, وتشميتهم عند عطسهم, цара хьоршамаш тухучу хенахьа, цу меттиг дуй хьуна, يرحمك الله, АллахӀ къинхетам бойла хьох олу-кх вай маттахь аьлчахьа, амма Ӏарб маттахьа доӀа деана доӀа ду Делан Элчангара, صلى الله عليه وسلم, يرحمك الله олуш. واستشارتهم فيما يفهمونه ويعقلونه. Иштта бераш царна дагаволуш хилара, оцу берашца дагаволуш, уьш кхеташ болу хӀуманаха, уьш тӀекхуьуш болу хӀуманаца, также хьекъал царна шайн тӀекхуьуш болу. وتوقير رأيهم السديد, церан нийса йолуш йолу мнение оцу берийн, иза дуй хьуна тӀаккха ларар. وتوجيههم بالرفق واللين, и бераш нисдара нийсачу хӀуманна тӀе, тӀаккха بالرفق, меллиша сиха ца луш, хаза кӀеда-мерза олу-кх вай цунах алар оцу бериг кхетадеш. КӀеда-мерза аьлча кхеташ и дацахьа, тӀаккха дуй хьуна кхин метод лело, цхьаъ аьлча, шозза аьлча, кхузза аьлча кхеташ дацахь. وقد وردت في ذلك جملة أبواب، ومن هذه الأبواب ما يلي. Иштта деана дакъош ду-кх хьуна боху, царах долуш долу дакъош ду тӀедогӀуш долу вай хьахош дерг. О бер кхиор хьокъехь лаьцна. التسليم على الصبيان عند لقائهم. Берашка салам далара, и бераш дуьхьал кхаьччахь. ففي هذا أجر من الله سبحانه وتعالى. Хаийта деза-кх вай доьзална салам делча хӀун ял ю оцу доьзална. ХӀара вай буьйцуш берг бусалба доьзал бу вай буьйцуш берг. Бусалба нах бу, бусалба доьзал бу, тӀаккха бусалба динца бала беш бу вай буьйцуш. وفي هذا أجر, йоккха ял ю-кх хьуна боху АллахӀигара, цӀена волуш волчу АллахӀигара, лекха волуш волчу АллахӀигара. وفي هذا نشر, кхин хӀун ду боху кхуьнгахьа, للمودة والمحبة, юккъехь безам баьржар бу-кх хьуна боху оцу доьзале, вовшах безаш хир бу-кх уьш цара шайна юккъехь салам луш хилчахьа. салам далар, маршо хаттар, салам далар, маршо хаттар хуьлуш хилчахь. قال عليه الصلاة والسلام, Делан Элчано аьлла-кх, أولا, то есть, أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду-кх Абу ХӀурайратагара, Дела реза хуьлда цунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тӀехьажа дай ша цхьа дикачу хӀуманна. Оцу хӀуманна тӀехьажичахь, إذا فعلتموه, аша и дахь нагахь санна, шу вовшах дезар ду шуна и дика хӀума. ХӀун ду иза аьлча, Делан Элчано жоп делла-кх: أفشوا السلام بينكم, шайна юкъахь салам даржаде боху. السلام عليكم аьлла, салам-маршалла даржаде шайна юкъахь. И аша даржош хилчахь, Делан Элчано элира-кх хьалха дӀадолучу хенахь: إذا فعلتموه, аша и даржадахь шайна юкъахь, баккхийчара, кегийчара шайна юкъахь даржадахь хӀун хир ду? تحاببتم, шу вовшах дезар ду шуна боху, шуна юкъахь ларам хир бу шуна боху, шуна юкъахь дуьйхьуна дезарна а, ларам а хилчахь, Делан къинхетам хуьлу царна юкъахь. ТӀаккха цхьаболчарна ца лаьа и даржо. ХӀунда ца лаьа? Делан мостагӀашна, я мунепакъашна, я жаьхӀил нахана ца лаьа. ХӀунда ца хаьар царна а ду, я дуьйхьуна бусалба нахана юкъахь безам, юкъахь ларам баржам кхоьруш бу и нах дуьйхьуна салам даьржачохь юкъахь. وفي السلام على الصبيان التأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم. Берашкахь салам делчахь, хӀун ду, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀоттарх ду кхунна иза. ТӀаккха وفي السلام кхин хӀун ду боху салам даларгахь берашка, على الصبيان берашкахь салам делчахь, بث لخلق إسلامي رفيع ونبيل, лекхара долуш долу, хаза долуш долу гӀиллакхашах гӀиллакх ду кхунна боху и даржа деш хьо валахь, доьзал юкъахь, берашна юкъахь. وللسلام, оцу саламан, على الصبيان, берашна, أثر طيب وجميل على نفسيات الطفل وأخلاقيات. Салам даржара, оцу берашна юкъахь салам даржадара, баккхийчара берашка лойла иза, кегийчара берашка лойла иза салам даржадара, أثر طيب, хаза лар юьту кхунна цара боху, хаза йолуш йола, тӀаккха على النفسيات, оцу синпаргӀато хуьлу кхунна боху оцу беранна, цуьнан гӀиллакхана оцу берийн. أخلاقيات الطفل. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعله. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀаккха берига салам луш хилла. أخرجه البخاري ومسلم. Бухарис, Муслимс далийна ду-кх, من حديث أنس. Анасигара деана долу хьадис ду яра, цу шин сборник чохь, шин жайни чохь, Бухари, Муслим деана. أنه مر على الصبيان فسلم عليهم. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бераш долчуьнгахула тӀехволучу хенахь, цо цаьрга салам делира хьуна. وقال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعله. Элира-кх Абу ХӀурайрас, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и деш хиллера аьлла, берашка салам луш хиллера аьлла. وليعلم الصغير أدب السلام. ТӀаккха وليعلم الصغير, жимачунна Ӏамадойла аша боху-кх. ХӀун Ӏамадойла? ГӀиллакх, оцу саламан гӀиллакх Ӏамадойла аша. وليعلم كذلك صيغ السلام وكيف يرد. Иштта Ӏамадойла аша оцу берашна оцу салам-маршаллин, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, оцу салам-маршаллин сигӀат, форма Ӏамайойла аша боху. وكيف يرد, тӀаккха жоп а муха луш ду хьайга салам делча. ДӀадалар салам, дӀаволавалар салам луш иза суннат ду хьуна, амма салам делча хьаэцар иза фарз ду хьуна иза. Фарз ду хьуна, ахь хьа ца эцахь, къа хуьлу хьуна. فليعلم أن الصغير يسلم على الكبير إذا التقيا. Ӏамадойла аша боху оцу берашна, أن الصغير, жимачо салам ло хьуна, вовшахкхетачу хенахь воккхачуьнга, жимачо луш ду воккхачуьнга салам. إذا التقيا, вовшахкхаьчча. قال عليه الصلاة والسلام, Делан Элчано аьлла хьадисангахьа, цӀена деана хьадис ду хӀара, Бухаригара, Абу ХӀурайрас далийна хьадис ду хӀара. يسلم الصغير على الكبير, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жимачо воккхачуьнга салам ло хьуна, والمار على القاعد, хенахь Ӏаш волчо, ай, тӀехволуш волчо, марру тӀехволуш гу иза, говранахь хуьлийла иза, я гӀаш воьдуш хуьлийла иза. على القاعد, хенахь Ӏаш волчуьнга салам луш ду хьуна боху тӀехволуш волчо. والقليل على الكثير, кӀезга болчара дукхачаьрга салам луш ду хьуна боху. Иштта ду кхунна вайн гӀиллакх дуй хьуна. Дукхаверг лоруш тӀаккха дуй хьуна. АллахӀа боху Къуръан чохь, сурату Ниса чохь, 86-гӀа аятехь, 86-й аятехь: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. وإذا حييتم боху, салам далар лаьцна хиттара аша, меттиг хьадеана ара хӀинца аята. وإذا حييتم بتحية, шуьга нагахь санна салам делчахьа, маршалла хоттуш салам делчахь, فحيوا بأحسن منها, цул хаза жоп лойла аша боху, أو ردوها, или ша ма-дарра жоп лойла аша. إن الله, баккъал АллахӀ, كان على كل شيء حسيبا, АллахӀ ма ву хӀора хӀуманна дуй хьуна хьесап деш. АллахӀ ма ву баккъала хӀора хӀуманна хьесап деш. Бухари, Муслим хьадис ду-кх, Абу ХӀурайратагара деана, Дела реза хуьлда Абу ХӀурайрана. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано боху: خلق الله آدم وطوله 60 ذراعا، ثم قال: اذهب فسلم على هؤلاء من الملائكة فاستمع ما يحيونك تحيتك وتحية ذريتك، فقال: السلام عليكم، فقالوا: السلام عليك ورحمة الله، فزادوه ورحمة الله. Хьадисангахь хӀун боху? خلق الله آدم. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа Адам-пайхамар кхоьллина-кх 60 зираӀан, пхьарс санна, оццул веха волуш, лекха волуш Адам-пайхамар кхоьллина-кх боху. Почти как девятиэтажное здание санна, дегӀ долуш хилла-кх лекха Адам-пайхамар. خلق الله آدم وطوله, лекха хилла иза, 60 локтей олу цунах. ثم قال: اذهب فسلم, аьлла-кх АллахӀа Адамига, гӀа а гӀой салам ло, على هؤلاء من الملائكة, маликашка салам ло аьлла, адамаш ца хилла хӀинца, маликашка салам делла цо. فاستمع ما يحيونك, ладогӀа, муьлха ду салам-маршалла ду цара хьоьга хоттуш дерг аьлла. ХӀун салам ду цара хьоьга луш дерг бохург ду-кх иза. تحيتك, и хьан салам ду хьуна боху, и хьан приветствие ю хьуна боху Адам-пайхамарна. وتحية ذريتك, хьо, хьан, бехк бу биллаша, хьан тӀаьхье юй Адам-пайхамаран тӀаьхье, цуьнан дуй хьуна салам-маршалла иштта хир ду-кх хьуна боху. تحيتك, хьан салам-маршалла ду иза, وتحية ذريتك, хьан зуррият юй хьан тӀаьхье, церан а хир ду-кх хьуна и салам-маршалла. فقال, и хӀун ду? السلام عليكم бохург ду-кх. السلام عليكم Адам-пайхамаран тӀаьхьенан салам-маршалла ду. Амма важа дерг дуй, goodbye, bye-bye, hello дац, вай дац иза. Добрый день, добрый вечер, здравствуйте, вай дац, вай Ӏадатах дац и ша. السلام عليكم, бусалба нехан Ӏадатах ду иза. Адам-пайхамаран тӀаьхьенах болчеран ду иза. Амма Адам-пайхамаран тӀаьхьенах болчеран тилбеллачеран дац иза. فقالوا, цара хӀун аьлла тӀаккха маликаша, цо «السلام عليكم» аьлча? السلام عليك ورحمة الله. ТӀаккха «السلام عليك», хьуна хуьлийла салам-маршалла, «ورحمة الله», АллахӀера къинхетам а хуьлийла аьлла жоп делла-кх Адам-пайхамарс. Адам-пайхамаран тӀаьхье ю вай юьйцург, Адам-пайхамаран. Адам-пайхамаран салам ду вай дуьйцург, Делан Элчано хаийтина хьадис ду хӀара, Бухари, Муслим, дуккха а цхьаболу нах, жаьхӀил нах бу. Иордане хуьлийла иза, Нохчийчуьра хуьлийла иза, кхечанхьа хуьлийла иза, тӀаккха жайни могӀа беша Ӏамарх хьадисаш дуьту цара, Ӏамал ца еш. Хьадисаш дуьту цара, Делан Элчано бохуш дерг дуьту цара, Адам-пайхамаран тӀаьхьенах болчеран ду салам. Амма галбевллачеран, тилбеллачеран, мунепакъ нехан, шайтӀан некъа тӀехь болчеран, царна юккъехь салам хир дац. Царна юккъе салам дӀадер ду. «السلام عليكم» аьлла, салам-маршалла хоттуш хила безаш бу кегийнаш, баккхийнаш. Адам-пайхамаран тӀаьхьенах болчеран ду хӀара. «فزادوه», маликаш совдаьккхира кхунна, «ورحمة الله» аьлла. ТӀаккха цо салам делча Адам-пайхамарса салам-маршалла аьлла, совдаьккхина цо, маликаш совдаьккхина, АллахӀан къинхетам а хуьлийла. «فتحية المسلمين», бусалба нехан, Адам-пайхамар бусалба ма хилла, хӀинца дуй маликаш бусалба ма ду, бусалба нехан «السلام عليكم», АллахӀера салам-маршалла хуьлийла шуна боху доӀа ду и деш дерг. Амма «صباح الخير ومساء الخير», доброе утро или добрый вечер бохург, «وسعيدة» бохург, я дуьйна «Счастье тебе» бохург, масалан, ва «Бай-бай» бохург боху кхузахь. «فكل ذلك لم ترد به السنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم». Делан Элчанегара деана дац хьуна иза. «وبعضها ملتقط من الكفار», цхьадерг керстанагара хьаэцна ду. Цхьадерг керстанагара хьаэцна ду, царах тарбала гӀерташ болчара. ТӀаккха «هذا وقد أخرج أبو داود», дале хьадис ду-кх, иснад цӀена а йолуш, сахьихь йолуш, عن عمران بن حصينигара: «جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: السلام عليكم». Делан Элча волчуьнга цхьа саг веана, цо аьлла хилла-кх: «السلام عليكم», аьлла, Адам-пайхамаран, ялсаманин ахӀлан болуш болу нехан салам-маршалла хаьттина хилла-кх. «فرد عليه السلام ثم جلس فقال النبي صلى الله عليه وسلم». Цунна жоп делира кхунна цо цуьнан саламан. Цул тӀаьхьа охьахиира, فقال النبي, Делан Элчано боху, عشرة. السلام عليكم аьлчахь хӀун ду? 10 ял ю боху Делан Элчано. ثم جاء آخر, кхин верг веара боху, فقال: السلام عليكم ورحمة الله аьлла, тӀетуьйхира кхунна цо боху. Адам-пайхамаргара, маликашкара хьаэцнарг ду. ТӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ورحمة الله тӀетуьйхира боху шолгӀа стага. فرد عليه, жоп делира кхунна цо цуьнан боху. فجلس, охьахиира боху. Делан Элчано аьлла-кх: عشرون аьлла. فقال: عشرون, 20 ял ю-кх оцу стагана и аьлча. ثم جاء آخر, кхозлагӀа веана кхинца. فقال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла. ТӀаккха السلام عليكم аьлча 10 ял ю, ورحمة الله 10 ю, وبركاته кхин 10 ю. 30 ял хилла цунах. فرد عليه, цунна жоп делира боху. فجلس, охьахиира иза. فقال: ثلاثون, элира Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, 30 ял ю цуьнан боху. وليسلم الوالد على أولاده, дас салам лойла боху шен доьзалга, وأهله, шен доьзалга чохь болчаьрга, عند دخوله المنزل, шен цӀа чу воьдучу хенахь. دخوله, шен цӀа чу воьдучу хенахь боху. وليعلمهم كذلك هذا السلام, царна Ӏамадойла цо боху шен доьзална салам. قال الله تبارك وتعالى, АллахӀа боху Къуръан чохь, Сурату Нур чохь, 71-гӀа аят чохь: فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. فإذا دخلتم بيوتا, шайн хӀусамаш чу шу доьлхучу хенахь, хӀусамаш чу шу доьлхучу хенахь, فسلموا аьлла АллахӀа. فسلموا, салам лойла аша. السلام عليكم. Чохь цхьа а вуй шу олий олу-кх. И чохь болу нах шайна тӀе хӀума йогӀийта, паргӀатбевллачуьра самабовлийта, على أنفسكم، فسلموا على أنفسكم, шайн догӀмашна салам ло боху Дала. تحية من عند الله, АллахӀера деана долу салам ду-кх иза боху, مباركة, беркате долуш долу салам дӀа а теттина, де дика дойла хьан ала боху цхьаболчара. Салам деллачул тӀаьхьа бен ма, хьан вообще къамелан жоп дала бакъо яц хьан, салам делча бен. Кхузахь مباركة طيبة, беркате долуш долу, цӀена долуш долу дош ду иза. АллахӀан цӀарца дӀадоладар ду иза къамел. Ассалам бохуш дерг цӀе АллахӀан цӀе ю. السلام عليكم. Цуьнгара, ассалам олучуьнгара салам-маршалла хуьлийла хьуна, маьрша хуьлийла хьо даима. ТӀаккха хаза доӀа ма ду иза, ялсамани чуьра Адам-пайхамаре, тӀаккха маликашка хилла долу салам-маршалла ма ду иза дуьхьа. А и Ӏаддитина, добрый день, добрый вечер ала боху. Хьалха салам ца луш, салам делла цул тӀаьхьа ала, добрый день ала. من عند الله مباركة طيبة ду боху АллахӀа Къуръан чохь. كذلك يبين الله لكم الآيات. Иштта АллахӀ ву кхунна боху билгалдохуш шен аяташ. لعلكم, хила там бу-кх, تعقلون، لعلكم تعقلون. Хьекъал долуш, кхетаме хила там бу-кх шу боху, хьекъалца ойла еш. Беркате дерг, гӀолехь дерг, Делан дош, Делан цӀе Ӏаддити, кхидерг хьаэца боху, добрый день, добрый вечер. تشميت الأولاد عند عطسهم. Бераша хьорш-марш тухучу хенахь, царна يرحمك الله, АллахӀа къинхетам бойла аьлла доӀа дарх лаьцна. فهذا من حق المسلمين علينا. Массо а бусалбанийн хьакъ ду боху вайна тӀехь, вайна хезча бусалба саго الحمد لله олучу хенахь, يرحمك الله ала. Цуьнан хьакъ ду-кх иза. АллахӀа къинхетам бойла хьан алар. ТӀаккха доккха ниӀмат ма ду иза оцу саго хьорш-марш тоьхчахь, цуьнан уллехь волчо цуьнан доӀа дар. А тем более дас-нанас доӀа дар цуьнан. Тем более Ӏелам саг цуьнан доӀа дар. Тем более дикачу мажлисехь Ӏаш волчу хенахь, Ӏилма Ӏамош, дикачу мажлисехь. Оцу мажлисехь маликаш ма хуьлу. И мажлисе ца богӀуш берш оцу маликаша долчуьнга богӀуш ма бац уьш. ХӀинца шу шаьш долу долчуьнга хьан боху, цхьаберш дуй хьуна, и возможность использовать еш ма бац. Аят, хьадис ма ду вай дуьйцург, цхьа жимма Ӏеламнехан дош ду юккъус вай тема йоккхуш. فهذا من حق المسلمين علينا, бусалбанийн хьакъ ма ду вайн тӀехь, цо хьорш-марш тоьхча цунна алар и يرحمك الله аьлла. إذا هم حمدوا الله عند عطاسهم، قال النبي صلى الله عليه وسلم, цо хастам бича АллахӀна хьорш-марш тоьхча тӀаккха бен олуш дац цунна. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, цо хьорш-марш тоьхчахь, цо олуш дацахь, الحمد لله, хьуна тӀехь дац иза алар. إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله. Делан Элчано боху, шух цхьамма хьорш-марш тохахь, хьаьпчий бохург дуй иза. И тохахь, فليقل, олийла оцу тоьхначо, الحمد لله. ХӀун ала деза? الحمد لله. وليقل له أخوه, олийла цуьнан вашо боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أو صاحبه, цуьнан накъосто, يرحمك الله, АллахӀан къинхетам бойла хьох аьлла. فإذا قال له يرحمك الله فليقل, цо иза алахь хьоьга, АллахӀан къинхетам бойла алахь хьоьга, ахь хӀун ала деза хӀинца? فإذا قال يرحمك الله, ахь ала деза, فليقل, аьлла Делан Элчано, олийла цо, يهديكم الله, АллахӀ нисдойла шу нийса новкъа тӀе, ويصلح بالكم, шу бала, шу халонехь долуш ду, шу бала балахь, и бала тӀера дӀаойбийла шуна аьлла. Мел хаза доӀанаш ду суннатехь деана Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис Бухарис далийна ду аьлла Абу ХӀурайрагара. Иштта, فليعلم الصبي آداب العطاس. Цундела берана Ӏамадойла аша боху хьошамаш тохара гӀиллакх оцу берана. وأنه إذا عطس, цо хьошамаш тоьхчахь, يحمد الله, цо АллахӀан хастам бан беза хьуна боху. فإذا هو حمد الله فشمت. ТӀаккха цо нагахь санна хастам бахь, цуьнан يرحمك الله олу. قل له يرحمك الله, ахь олийла цо иза алахь, АллахӀан къинхетам бойла. وإذا لم يحمد الله, цо АллахӀан хастам ца бахь, الحمد لله ца алахь, فلا تشمته. Цуьнан хьакъах ду, ахь цуьнан يرحمك الله алар, цо хастам бахь. Цо хастам ца бахь, цуьнан хьакъах дац. Цуьнан хьакъах дац иза. Бухарис далийна хьадис ду-кх Анасигара, Дела реза хуьлда Анасана. عطس رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم فشمت, то есть أحدهما، ولم يشمت، فشمت أحدهما ولم يشمت الآخر. Цхьаммо الحمد لله аьлла, вукхо الحمد لله ца аьлла. فقال رجل, саг аьлла-кх боху, يا رسول الله, хӀай Делан Элча, хаьттира саг. شمتت هذا ولم تشمتني. ХӀокхуьнан يرحمك الله аьлла ахьа, ну, шена ма ца аьлла يرحمك الله аьлла. قال, Делан Элчано кхетадеш аьлла-кх хӀинца. Цхьа хьадис хьаэцча кхетар ма дац вай. Ша долу и хьадисаш хьагулдичахь, Делан Элчан къамел, асхьабийн кхетам, тӀаккха хьакхета вай динехь, Къуръанна а, сунната а, асхьабийн кхетам хьагулдичахьа, тӀаккха фикъхӀ хьадолу-кх оцу чуьра дуй хьуна. И хазалла дуй оцу динан фикъхӀ хьадолу-кх оцу чуьра. ТӀаккха цундела кхузахь боху Делан Элчано, قال: إن هذا حمد الله. Оцо АллахӀан хастам бира, الحمد لله элира, ولم تحمد الله, ахьа-м ца элира боху, хастам ца бира ахь. Цундела хьуна ша يرحمك الله ца элира-кх. Представьте, Делан Элчано олуш долу يرحمك الله бохуш долу доӀанах ваьлла-кх и саг дуй. ТӀаккха وأخرج مسلم, Муслимс далийна хьадис ду, иштта тӀарикъ Аби Бурдатигара ду хӀара хьадис. قال, цо боху Абу Бурдатс, Сахьихь Муслим чохь ду шуна. دخلت على أبي موسى وهو في بيت بنت الفضل بن عباد. ТӀаккха иштта чувелира ша боху, دخلت على أبي موسى волчу чувелира ша боху, وهو في بيت بنت الفضل. ТӀаккха оцу Фадл бохуш волу саг вуй бин Ӏубада, цуьнан хӀусамехь вара ша боху. في بيت بنت, цӀено дара боху иза, йоӀ дуй хьуна Фадлин. فعطست فلم يشمتني, ша хьоршамаш туьйхира боху, шена يرحمك الله ца элира боху. وعطست, цо хьоршамаш туьйхира, فشمتها, цуьнан يرحمك الله элира. فقال: إن ابنك عطس. ХӀара кӀант вуй хьан, цо хьоршамаш туьйхира, فلم يحمد الله, цо хастам ца бира боху. فلم أشمته, ша цуьнан يرحمك الله цундела ца элира боху. وعطست боху. То есть وعطست, цо хьоршамаш туьйхира оцу йоӀа, فحمدت الله, цо хастам бира АллахӀан, فشمتها. Цундела ша цуьнан, فشمتها, ша цуьнан يرحمك الله элира боху. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Делан Элчано олуш хезира шена: إذا عطس أحدكم فحمد الله, цхьамма хьоршамаш тоьхча, الحمد لله алахьа, فشمتوه, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, يرحمك الله олийла аша цунна. فإن لم يحمد الله, цо хастам ца бахьа, فلا تشمتوه, цуьнан يرحمك الله ма олийла аша, аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Делан Элчанга ла ца догӀур хуьлу иза, ахь цуьнан يرحمك الله аьлчахь, цо хастам ца беш ахь аьлчахь. وعلمه, то есть кхузахь кхин хӀун ду, глава ю хӀинца дӀайолуш тоже. وعلمه боху أيضا الأدب عند التثاؤب. Бага гӀеттачу хенахь, бага гӀетташ хуьлу-кх бераша, баккхийнаша, хӀун дан деза аьлла, и гӀиллакх Ӏамаделахь боху оцу берана. Хаза гӀиллакх ма ду вай бусалба динехь дуй, нахана юккъехь бага гӀетташ хилча, товш дац, оьзда дац. ТӀаккха оьзда лела веза бусалба саг ду. Бухарис далийна хьадис ду хӀара Абу ХӀурайратагара, Делан Элча, عليه الصلاة والسلام, цуьнгара ду-кх. قال, цо аьлла-кх: إن الله يحب العطاس, АллахӀана дукха дезаш ду-кх боху хьоршамаш тохар, ويكره التثاؤب, АллахӀана ца деза боху бага гӀеттар, зевать дар боху ду-кх иза. Зевать дар. Чихать дар деза, зевать дар ца деза. فإذا عطس أحدكم وحمد الله كان حقا على كل مسلم سمعه أن يقول له يرحمك الله. ТӀаккха нагахь санна цхьамма хьорш-морш тухахь, цо хастам бан АллахӀана, хӀора бусалба стагана тӀехь ду-кх боху, цуьнан тӀехь ду-кх, оцу стагана хьакъ ду иза боху. Бусалба нахана тӀехь ду-кх цуьнан «Ярхьамукаллах» ала, цо хастам бан АллахӀана. أما التثاؤب, цо бага гӀеттичахьа, зиват дичахьа, فإنما هو من الشيطان, шайтӀанегара ду хьуна аьлла Делан Элчано. فإذا تثاءب أحدكم فليرده ما استطاع. Нагахь санна саго бага гӀетташ хилча, хӀун де цо боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ницкъ ма кхочу и бага дӀакъовла боху, бага ма гӀетте боху, а бохуш, бегемотто санна, и бага ма гӀетте боху. Бага хьайн ма хуьлу дӀакъовла боху, дуьхьал куьг дилла хьайга гӀуллакх хуьлуш дацахь. Но хьадисангахь деанарг хӀун ду? فليرده ما استطاع, ницкъ ма кхочу и бага дӀакъовла боху. فإن أحدكم إذا تثاءب ضحك منه الشيطان. Цхьаммо бага гӀеттачу хенахь, цо шайтӀа самукъадоккху. ШайтӀа самукъадоккху, шайтӀа деладо цо, хазахета шайтӀан дуьхьа. ШайтӀан хӀун хета? Хазахетий деладо и шайтӀа, цо бага гӀеттачу хенахь. Цундела, баракаллаху фикум, шайн ма хуьлу бага дӀакъовла. Хьан баге царна дӀакъовла гӀуллакх хуьлуш дацахь, дуьхьал куьг дилли а дӀакъовла и бага. وفي صحيح مسلم, Сахьихь Муслимангахь муха ду, хьадисангахь куьг дац деана, просто бага дӀакъовла аьлла ду. Бага дӀакъовла аьлча, кхечу дерг хӀун ду? В первую очередь бага ша дӀакъовла аьлла ду, فليرده аьлла. فليرده аьлла. Ша багига воьллаш ю иза уггаре хьалха дамира цуьнан, шолгӀа дуй хьуна, муьлха агӀора дӀакъовлийла ахь аьлла хуьлу, куьг хуьлийла ахь, дуьллур я салфетка юьллийла ахь. Иза кхетам бу цу чохь. وفي صحيح مسلم, хьадис Сахьихь Муслим чохь ду, Аби СаӀид ал-Худригара, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху аьлла, цо, Дела реза хуьлда цунна. Пайхамарс боху: إذا تثاءب أحدكم فليمسك بيده على فيه. Гуш дуй шуна, кху хьадисангахь иштта ду деана. Вукху хьадисангахь кхетам бу элира вай, кху хьадисангахь, тӀаккха, إذا تثاءب, цхьамма бага гӀетташ делахь, فليمسك بيده, шен куьгца хьалоцийла, على فيه, бага хьалоцийла аьлла ду. فإن الشيطان يدخل, шайтӀа чоьхьа долу хьуна, кху хьадисангахь, Сахьихь Муслиман чохь. Амма Сахьихь Бухари чохь долуш долу хьадисангахь Абу ХӀурайратагара, шен ма хуьлу бага дӀакъовла аьлла дара. ТӀаккха шайтӀа деладо аьлла дара. Амма шайтӀа чоьхьа далар иза цхьа шеко яц, цо бага гӀиттуш хилча. ТӀаккха вай олу: «А, сагана жин даьлла чу. А, сага цомгуш хилла, сагана бӀаьрг хилла, хӀара хилла». Бага дӀакъовлий цо бага гӀеттучу хенахь аьлла хатта деза. «إذا تثاءب أحدكم فليمسك بيده على فيه». Шен бага дӀакъовлийла цо боху. «فليمسك بيده», шен куьг дӀакъовлийла, «على فيه», бага царний, то есть куьг царний бага дӀакъовлийла. «فإن الشيطان يدخل», шайтӀа чоьхьа долу боху. И шайтӀа чоьхьа ца далийта, дӀакъовла еза иза кертина дуьйхьа. Керт муха хуьлу дӀакъовлуш, ков керт дӀа муха къовлу ду? ТӀаккха иштта дуй хьуна, استئذان الصغار, кегийчаьргара пурба даккхар, عند أخذ شيء من حقوقهم. Кегийчу нехан, кегийчеран хӀума хьаоьцучу хенахь цаьргара пурба даккхар. И хӀунда доккхуш ду пурба? Иза шен хӀума долахь долуш вуй цуьнан хаийта, и цуьнан воккха хуьлуш вуй хаийта, цуьнан кхетам боккха хилийтахь, цуьнан кхетам боккха хилийта, цуьнан хьакъ дуй хаийтархьама, цундела деш ду иза. ففي هذا إشعار للغلام باهتمام به من ناحية. ХӀара хӀун ду? Кхузахь хаийтар ду кхунна боху беранна, بالاهتمام به, цуьнца бала хилар, ден, нен оцу баккхийчеран, من ناحية, цхьана агӀор. وتعليمه الآداب الإسلامي من ناحية أخرى. Кхечу агӀора Ӏамадара цуьнан исламский гӀиллакх, من ناحية أخرى, кхечу агӀор исламан гӀиллакх цуьнан Ӏамадар. Хьадис Бухарис, Муслимс далийна хьадис ду-кх, Сахл бин СаӀд СаӀидичуьнгара, АллахӀ реза хуьлийла цунна. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى بشراب, Делан Элчано молуш йолу хӀуманна тӀееанчу хенахь хӀун дина хьовсийша. ТӀаккха أتى بشراب فشرب منه, Делан Элча волчу еана хилла-кх молуш йолу хӀума. ТӀаккха цо и мелира-кх боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. فشرب منه, цуьнан мала мелла, وعن يمينه غلام وعن يساره أشياخ. Аьтту агӀор кӀант хилла-кх, жима кӀант хилла-кх лаьтташ. Верси кхин ега ю, Абу Даудигара ю бохуш ву со и верси. Бехк ма биллалаш, Тирмизигара верси ю, еана, тӀаккха дуй хьуна, тӀарикъа Ӏали бин Зайдигара, цхьаболчу Ӏали бин Зайд заьӀап ву аьлла, делахь дуй хьуна, иштта еана верси ю кхузахь. وهو ابن حرملة عن ابن عباس. Ибн Ӏаббаса вара аьлла ду цига лаьтташ верг аьтту агӀор. Оцу хьадисангахь, хӀокху хьадисангахь хьахийна дац, вукху хьадис Тирмизингахь хьахийна ду иза. ТӀаккха ша мел ваьллачунна тӀехьа Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀун дан дезаш ду бусалба динан гӀиллакхехьа, аьтту агӀор волчуьнга дӀакховдадо дезаш ду. АллахӀа, Делан Элчано лоруш шига аьтту агӀо ю. Асхьабул ямин, ялсаманин ахӀлан болуш болу нах а, аьтту агӀо болуш болу нах бу. Цундела аьтту агӀо чӀогӀа ларъеш хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедогӀарехь а, тӀаккха мешта дӀахьакхарехь а, ткъа тӀедогӀарехь, мача тӀейогӀарехь а, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьтту агӀо чӀогӀа ларуш хилла, правая сторона олу цунах. وعن يمينه غلام وعن يساره أشياخ, право агӀо жима кӀант хилла лаьтташ, лево агӀо, аьрру агӀо олу цунах вай маттахь аьлча. Аьрру агӀора муьлха хилла, баккхий нах хилла-кх лаьтташ берш. فقال للغلام, Делан Элчано аьлла хилла кӀантига: أتأذن لي أن أعطي هؤلاء, суна пурба лой ахьа хӀокху баккхийчу нахе дӀадалара, яра дуй хьуна чохь мел шура хилла цо мел дуй хьуна. ТӀаккха хӀара меллачул тӀаьхьа, баккхийчу нахе дӀадала суна пурба лой ахьа аьлла хаьттина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано хаьттинчу хенахь дӀадала пурба лой ахьа аьлча, хӀун боху хӀинца оцу кӀанта? فقال الغلام: لا والله, ца ло ша пурба, боху кӀанта, валлахӀи. ХӀунда бохуш ду? لا أؤثر بنصيبي منك أحدا. Хьоьгара хуьлуш долу хӀуманна, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, балдаш хьакхаделла, пайхамаре туйнаш хьакхаделла оцу пхьегӀан тӀе, цига дуй хьуна мала лууш ву иза, и кӀант дуй хьуна. ТӀаккха вай ма-аллара, Ибн Ӏаббаса аьлла ду кхечу хьадисангахьа, и шен дуй хьуна, и беркат дац Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара далийта лууш вац иза. Иштта цуьнах тера хӀун ду, маьждиг чу воьдучу хенахьа, хьалха вала, воккханиг хьалха ца волуьйту кхузахь. Хьо хьалха вала хьожуш хьо хьайн ма хуьлу дуй хьуна. Маьждиг чу воьдуш. Сиха Делан къинхетам кӀел воьдуш хьо маьждиг чу воьдучу хенахь. Хьо маьждигах гена волучу хенахь, маьждиг чуьра ара волучу хенахь, хьо тӀаьхьа виса хьажа везаш ву, наоборот. Маьждиг чу воьдучу хенахь хьалха вала хьажа везаш ву, маьждиг чуьра ара волучу хенахь тӀаьхьа виса хьажа везаш ву. ХӀунда аьлча маликаш ду цига доӀа деш хьуна, хьо араваьллачул тӀаьхьа уже сочу ду хьан доӀа. Цундела и хӀуманаш лардан деза вай бусалба динехь долуш долу гӀиллакхаш, къинхетам боьхуш долу, беркат доьхуш долу маликаш ду. لا والله, аьлла-кх цо, цундела иза кӀанта, لا أؤثر بنصيبي, шен дакъа, منك أحدا, хьоьгара долуш долу дакъа дуй, ша доькъур дац боху кхечуьнца. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀоттара чӀогӀа лардеш хилла и кӀентий дуй хьуна, и кегий нах. Тахана мел чӀогӀа бу, алхьамдулиллахӀ, цхьаберш чӀагӀбелла бу, цхьадолу хӀуманаш тӀехь дика ду и чӀагӀбелла. Делахь дуй хьуна цхьадолу хӀуманаш тӀехь чӀагӀбелла бац ца хаьара царна. قال: فتله رسول الله صلى الله عليه وسلم في يده. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакховдийра хьуна баха, кхин дальше дуй хьуна. أي وضع في يده. Цуьнга дӀа а делла, цул тӀаьхьа цо царна дӀаделла хилла. Кхузахь боху, ورد, Тирмизигара деана хьадис ду, имам Ахьмадигара долу хьадис ду яра, من طريق, муьлха некъах деана хьадис ду, طريق дер ду, Ӏали бин Зайдигара. Ӏали бин Зайд Ӏан Ӏумаригара деана ду шуна, وهو ابن حرملة ву иза. Ӏан Ибн Ӏаббасигара ду, دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, сноски тӀехь ду яра. أنا وخالد вара баха, Халид бин Валид. Ша вара боху Ибн Ӏаббас ву. Халид бин Валид вара баха. على ميمنتي, аьтту агӀор. فجاءتنا بإناء, еара баха пхьегӀанца, فيه لبن, шура яра цу чохь баха. فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا على يمينه, шайн аьтту агӀор бара боху, тӀаккха пайхамар шура меллачул тӀаьхьа, وخالد عن شماله, Халид аьрру агӀор вара хьуна боху. فقال له شربة، فقال له شربة لك. ХӀара хьан ду дакъа аьлла, право агӀор волу дела иза, правочун дӀакховдуш ма яй и суннатехь Делан Элчанна. فإن شئت آثرت بها خالدا, хьуна лаахь ша Халид дӀакховдайо аьлча. فقلت, элира боху Ибн Ӏаббас ша, ما كنت أؤثر على سؤرك أحدا. Ахь меллачуьра кхечуьнга малийта суна лууш ма дац аьлла, ша мер ма ду хьуна тӀехь аьлла, Делан Элчано меллачуьра мала лууш ву иза, Делан Элчанна тӀаьхьахӀоттар чӀогӀа хилла церан. Ва Ӏали бин Зайд вай ма-аллара, Ибн ЖадӀанас даӀиф ву аьлла, заӀиф ву аьлла иза. ТӀаккха Насаичо, бехк ма биллаш, хӀара тема чекхъяьлла, кхин тема ю, дӀайолуш. ТӀаккха, وإذا أخذت من أبناء شيئا, хьайн доьзалгара хӀума ахь хьаэцчахьа, кхузахь хӀун дара вай дуьйцуш дерг? ХӀинца дӀадахана хьадисангахь. Оцу беригара пурба даккхар. Делан Элчано пурба даьккхина хилла-кх, шен аьтту агӀор волчуьнгара, аьтту агӀор волчун хьакъ ду иза, бер далахь иза, жима валахь иза. Воккхачун тӀехь хьакъ ду-кх аьтту агӀор волчун, муха хеташ шуна? ТӀаккха и хьакъ лардина Делан Элчано вайга боху, и Ӏамадайша берийн хьакънаш, довзийтийша царна. Ӏамадайша церан хьакъ, царна тӀехь дерг Ӏамадайша. Амма хӀинца тӀейогӀуш йолу тема хӀун ю? وإذا أخذت من أبناء شيئا, хьайн доьзалгара цхьа хӀума ахь хьаэцахьа, يظنون أنه من حقوقهم, царна моьттуш хила там бу и шайн ду аьлла, وليس هو من حقهم, церан ца хилла там бу иза, فبين لهم سبب ذلك. Билгалдаккхалахь царна, кхетабелахь уьш и деш дерг хӀун ду, جبرا لخواطرهم, церан кхетам ларбеш, وتطييبا لنفوسهم, церан синош а дика хуьлуьйтуш, хаза хуьлуьйтуш дац. Иза тӀедогӀуш дарсангахь дуьйцур ду, Дала мукъалахь, шайн хаттарш далахь, хаттарш ду.